Sinai kamiyo Bwrwchuk bumarokno Thumui mai Chari kha Naisha Bwrwma tamoni hinke Naisha Bwrwma ni thani borok nge achai borokno hamjungma kupulung riwu tinini o mai Chari mani thayo tongu Kebo ba Mokol nugya Kebo ba Himoi Manya jotono no ringei sakbai thangno manai khwnai paiyei maimui songei mai Chari kha Naisha Bwrwma omo hai jora Kebo ba bwskang election tongma bagui janija je mantui lukurokno chubama nugu phia ba Naisha Bwrwma agio bo Bwrwchuk Buri rokno tlangai naithok berai khri rogo bo berai nairiu bwkhani kok bujiu khnawu borokni chaya chugya jora khoroksa bwrui ongei bwkhani kok bujiu tamne bwrui phaimani ar je oro phaiye je maimu songja rokhno mane songnani chanan bage rokhno ka tamne bwrui phaimani sare bole Bwrwchuk hambai ke Chari kaham jokangai tongai takho bukhuk songno tini obon kha sinai kami khamking bisi hingka gobo oro sokpai mani reason hingke obon behind ko jeng jokongo khaimango bwkango chongmari phai tongo chongmari ngo ki jokongo paileya holeya khainong laijak o bisingo jeng khorokka ni yasini mari belai khengo kam hangai wangsu gaknai ke belai khengo bwkangi khorokka borongni cho yasini mari abu belai khengo dam ko hangai jefo chongmari phayo jeng ngogo afu simingo khorokka nga khial laimani eba khorokka ke khoroksano naisong laimani abu haike ngogo hangai angkhe lukurokno obono phunokna mukhong mani kini okra chakra gugrok bisingo bo kabama himi maya khang maya phai maya jebo bo mokon loya borongo cheng chongmari phogo hunke gari bai bami klang maro khengu gago hangai tangai chongmari o simi keng borongo obo hai khlainga ba chongmari ni khakam bo phaigi keng borokno je mangkhak kamongni bisingki hamgak laimani bisingki borokno kisami sak tong khoguwa no hangai o kamio jehetu ang onek bar phaikaba borok bai ani kam khangai halok belai kheno kuthu krung gak tongo thangai bo borok nang mong kang go picnic go langkha gabani bisingo go ang to ani sak hamyang thakago tongmani ba borok ang muito khlai mani angka muito khlai mani bisingo borok no khatang mani bisingo ang go phaigen naisoni thangano gabani bisingo nokha o kabang mo mokon nu jago kong himi me jago kong a bisingo ke borok ni ngau hu go kre tei he bongi ration card bo APL khlai ka ngai bahai biri mano tongnei ba tini borok obo hayani tongkha borok no nugi phano tei bwkango tongnai rok tei bo obo haike kokak wangsuk thung hangai ang borok ni gano ma baka phaimani tini khorobusuk malai phakan no jaga chakra jogno chakra gogongo ka apakko tabuk tongo oro dok baro gona ngai ke bo phai tongo da apakko je mani borok bai akoge mai khop khap ko kai kan am to emge fasting go khiang 40 gen mai ke ang mai ke afano ani ni jeni fasting tongi phano borok no changwanga anjan man mani ani go yaksuk mani hini ang ma phai mani o tini oro nokha buri rongno mang chala rokhe kari je chakra rokhe kakra rok nokhe ko akhu khahor mangni ya chakra go go simi no pula khakang malai ranga abon pore kerut ke thangnai hini wangsu sigang chakra go go bai malai nge hini ma phai mani nungki omo o area o seba o sinai kami sinu ja ama ke chala na tai alka rogo budo nung chara na wan somo rok ani kini borok no ke kabang ma iman tongo agi bang saka kai ko ngai khlai tong khang ke kerut kaisa kang imang ngamuk thang sna ma ang kai tok nai aboni bage o kami besimi ang thaglak o samung besimi ang thaglak tei bo kabang ma ani samung tongo lokoni bwkangang tu bongai kini borok bahai ke tong bukhu bialo bukhu bilmano ka phai tong aborok no phunuk nani bage ang tei bo kai tok nai hambai men thong phai ya tam ni phai bro cho nên buku Bwrwchuk pulang no mai chara tới nong này nó phai ya sarkar rogo nung kagos dari kha nok manan bagai ko ria de no nin paran mung tamo sinai para champonogor sinai para netarok phu phai ro netarok phai na bud na phron phu phai bud na phu phai Bwrwchuk phai ta chana bud diri hne aro de ni Bwrwchuk phai ta bud ni somai simi phai na hengke phai ya
Bataro maya na. 60 বছর লাইখানি নে Laika. নিন লগেলা তো তং খ করিখা আমো বাতা মায়া না বসার তো তং নে Sakri. নংসা সুন্দে বাতার রুজেগা Nusakya. বাইকা যাই তং কেন Uko bunyo hajira thango. ও বয়স দা হাজিরা থা Au matang de matang de. মন্ত্রী রন গেনা এমএলএ রক ন নাইয়া না নাও বিয়াং বুট মারি মানদাই দা থাং মারি O sinai mar. সিনাই দা মারি ও বুড়া নাম বো কমসিস ক্লাসিত নিন মং Lobiam ni. কোনো মায়া না সরকার হামবাই বাই দং ফাইনাই ম্যাডাম বন্না রং তাম ne bagai o jaga bo phaimani ar tam khlairi kha o jaga phai tam sabai kan rong na sini madam no dalai hamar ma do bo tini sangba tora hake phai kerung phai mani bagai bo sangno naikol phai ka je sini yang bo Bwrwchuk bora ro bata daman biba no khuk daman abo phai ro khanai naikol phai ka hangka ma ba man phai ka tini sing baksa Bwrwchuk bora ro nok kerei ngai tong loi ko ba hai ro no bong nok hangka tai bata manya kho kago jama ro phano bata ro manya kho e ma hai ro tong ka ba hai ro no bo naikol lei che throi nai phai ta hangka tai bo bini ব্যক্তিগত ন হাতি রোগ অঙ্গৈ বড় ন মাই কিসা সারো আনো হনাই মাই রোগ সারনানি হনি তাবুক সঙ্গে রোগ তংলায় মাংস রোগ পাইতে হাইগাবো ন হাতি অঙ্গ ফাইবে যত ন এই আবা হাইখাইয়ে তিনি আজাগাও মালাই খাতা जों মেম संबाय bo kami hangja na ma सिनाबो हंगा सिनाय गामि madam no tama kok kasana mo so nin ne kok kesana mo संग मेदाम न जे अब हाइकना संबाय गोरोंगै दंदि हंगा जों तो ताम हनाय सिनि बरक तो आसक सिबो सिथाया हंगा हंगाय हाइनो तला गोलगै दङ कग्रबा आसक साना रिया किसा मिसा अंक खा हंगा बयबाय दामरक जाखा हंगा न हाइनो गिरिजाक मा हाय ओंलै तंथुं रखने हन तंलायो ता हंगा आवन बागैनो जों मेदाम न हामबाय मारबो बो जे संना तैदुलै तै बुकुजुगो कारनानि अंथों हनै आं ककसारो ताइ जे इलेक्शन पाइमानि यागलो बो Bwrwchuk bora रंग ताइ जे सुगिया रंग बो सुबानानि अंथों हनै आं मेदाम न ककसार nin mongkhe आनि महंगा मालति देब्रम nin kami boro no आं बरन सिनाय गामि